A veces la vida se derrumba sin previo aviso. Lo que creíamos sólido se deshace en nuestras manos, y lo que ayer parecía eterno, hoy se convierte en ruinas. Caminamos entre los escombros de lo que fuimos, de lo que sobró, de lo que amamos. Y en medio de ese paisaje de silencio y polvo, uno se pregunta cómo seguir adelante. Cómo dar un paso más cuando todo parece perdido. Cuando las fuerzas se han ido, cuando el corazón pesa más que el cuerpo. Pero es precisamente ahí, en el momento en que todo se derrumba, donde comienza la verdadera caminata del alma. Seguir caminando no es fingir que no duele, no es negar el peso del dolor, ni hacer de cuenta que nada pasó. Es aceptar que el suelo que conocías ya no está, que lo se cayó, que las certezas se rompieron. Es permitirte llorar sobre los restos, mirar la herida de frente y reconocerla. Porque solo quien reconoce su herida puede empezar a curarla. El que la oculta, el que la ignora, se condena a vivir sangrando en silencio. Seguir caminando es decidir que el dolor no será tu prisión, sino tu maestro. La vida a veces necesita rompernos para mostrarnos lo que somos capaces de resistir. Los derrumbes no siempre llegan para destruirnos, sino para liberarnos de aquello que ya tenía fundamento. ¿Cuántas veces construimos sobre ilusiones, sobre dependencias, sobre miedos, sobre lo que todos esperaban de nosotros? Y cuando todo eso se viene abajo, creemos que hemos perdido algo valioso, sin darnos cuenta de que quizás solo hemos perdido lo que nos mantenía atados. El derrumbe no es el fin, es la oportunidad de edificar algo más verdadero, más tuyo, más firme. Seguir caminando significa confiar, aunque no veas el camino. Significa entender que la oscuridad no es eterna, que cada paso, por pequeño que sea, te dé del abismo y te acerca a la salida. Y cuando tus piernas tiemblen, cuando el miedo te susurre que no vale la pena, recuerda avanzar no siempre es correr. A veces es solo no detenerte. La vida no te pide que venzas todos los días, solo te pide que no te rinda. Hay momentos en que el alma necesita detenerse a respirar entre los restos del pasado, pero no para quedarse allí, sino para tomar aire antes de seguir. Aceptar lo que fue, agradecer lo aprendido y soltar lo que ya no puede volver. Porque cargar con lo que se derrumbó solo te impedirá construir de nuevo. No se trata de viar, sino de aprender a vivir con lo vivido, de entender que cada caída dejó lecciones, que cada pérdida trajo consigo una revelación, los momentos de derrumbe. Solemos sentirnos solos. Miramos a nuestro alrededor y parece que nadie entiende, que nadie puede sostenernos, pero en realidad no se trata de encontrar quien te levante, sino de descubrir tu propia fuerza para ser. Es en la soledad donde el alma se reencuentra consigo misma. Allí aprendes a escucharte, a confiar en tu voz interna. Esa que tantas veces callaste por miedo o por complacer a otros. Cuando todo se derrumba, la vida te invita a regresar a ti, a recordar quién eras antes de todo y a decidir quién quieres ser después. Caminar en medio del caos es un acto de fe. Es confiar en que hay un sentido detrás de cada ruina, aunque no lo entiendas todavía. Es mirar al horizonte sin saber si habrá un nuevo amanecer, pero creer que lo habrá. Porque la fe no se trata de tener certezas, sino de seguir avanzando incluso cuando no las tienes. Cada paso que das es una declaración silenciosa de esperanza, un gesto que dice, aún creo en mí, aún creo en la vida. El dolor no desaparece de un día a otro. No hay fórmulas mágicas ni atajos. Pero cada paso que das lo
Lo que hoy duele mañana enseña. Lo que hoy pesa, mañana fortalece. Lo que hoy te hace caer, mañana te dará impulso. Así es el proceso imperfecto, pero profundamente humano. No te exijas sanar de inmediato, solo comprométete a no quedarte en el suelo. A veces, para seguir caminando, hay que cambiar la forma en que miras lo que ocurrió. En lugar de preguntarte, ¿por qué meto esto? Intenta decir, ¿para qué me pasó? Porque el sentido no se encuentra en el pasado, sino en lo que haces con él. Puedes dejar que el derrumbe te defina como víctima, o puedes permitir que te transforme a alguien más sabio, más libre, más auténtico. No es la caída la que determina tu historia, sino la manera en que decides levantarte. Hay belleza en los comienzos que nacen de las ruinas. Porque cuando ya lo has perdido todo, descubres que también puedes ser libre. Libre de despectivas de más caras, de todo aquello que no era tuyo. Y desde esa libertad puedes empezar de nuevo, con pasos más conscientes, con un corazón más sincero, con una mirada más profunda. La vida no se trata de evitar los derrumbes, sino de aprender a construir de nuevo cada vez que ocurren. En el silencio posterior a la caída, escucharás el eco de tus propios pensamientos. Algunos te dirán que no puedes, que estás acabado, que no hay salida. Pero otros, más suaves, más verdaderos, te susurrarán que aún hay algo otro de ti que no se ha roto. Agárrate de eso, de ese pequeño fragmento de fe, de esa chispa de amor propio, de esa esperanza mínima. Porque de ahí nace todo. No necesitas tenerlo todo claro, solo necesitas tener la voluntad de seguir un paso más. Caminar cuando todo se derrumba es una manera de decirle a la vida que no puede contigo. Que puedes llorar, puedes cansarte, puedes detenerte un momento, pero no vas a rendirte. Que sigues creyendo en tu capacidad en construir, de volver a empezar, de renacer. Y cada vez que lo haces, te conviertes en alguien más fuerte, más sabio, más humano. Porque en el fondo, la vida no se mide por lo que conservas, sino por lo que eres capaz de reconstruir cuando todo desaparece. Y si miras con atención, verás que incluso en medio del derrumbe hay belleza. La belleza de la resistencia desia, de la ternura con la que te recoges a ti mismo. Esa es la verdadera victoria, la de quien sigue caminando con el alma rota, pero con la mirada firme, y aunque a veces parezca que el camino no lleva a ningún lado, sigue. Porque cada paso, aunque duela, te está llevando a un lugar más alto dentro de ti. No importa cuántas veces caigas, lo importante es que siempre vuelvas a levantarte. Porque en ese gesto silencioso de seguir caminando, incluso cuando todo se derrumba, se revela la esencia mazda, pura de la vida misma. Y cuando logres dar ese primer paso entre los escombros, te darás cuenta de que algo de en ti ha cambiado. Ya no caminas con la prisa de quien busca llegar, sino con la calma de quien comprende entre paso tiene su propio sentido. Empiezas a mirar el mundo de otra manera. Las mismas calles que antes parecían vacías tienen un brillo distinto. Un silencio que no asusta, sino que acompaña. Porque después del derrumbe, la vida no vuelve a ser la misma, pero tú tampoco eres el mismo. Y eso, aunque duela, también es una forma de renacer. Seguir caminando no es negar el pado, sino aprender a convivir con él. Es poder mirar atrás sin que el alma se rompa, sin que la tristeza te arrastre. Es recordarse en quedar atrapado. Cada recuerdo, por más doloroso que sea, se convierte en una piedra más del nuevo camino que estás construyendo.
Y aunque algunas duelan, son parte del suelo sobre el que ahora caminas. Aprendes que no todo lo que se rompió era malo, ni todo lo que se fue era indispensable. A veces, lo que más duele perder es precisamente lo que más necesitabas soltar. Hay una luz secreta que nace del cansancio, una sabiduría que brota solo cuando lo has perdido todo, cuando ya no tienes nada que proteger ni nada que demostrar. Te das cuenta de que puedes ser completamente honesto contigo mismo. Ya no necesitas aparente fortaleza, porque has descubierto que la verdadera fuerza no está en resistir sin quebrarte, sino en atreverte a sentir, a llorar, a volver a empezar. Es entonces cuando entiendes que el coraje no se mide por la dureza, sino por la sensibilidad con la que te permites sanar. En esos momentos en que la oscuridad parece no tener fin. Recuerda que también la noche más larga termina cuando el sol decide volver a salir. Y el sol siempre vuelve. Quizás no tan rápido como quisieras, quizás no tan brillante como antes, pero vuelve. Y su luz, poco a poco, empiezas a reconocer los nuevos contornos de tu vida. Descubres que incluso entre los restos del ayer, la esperanza se abre paso como una semilla que insiste en germinar. Porque hay algo en el alma humana que nunca se rinde del todo. Algo que siempre busca la luz, aunque no la vea. El camino no será fácil, pero ya no tiene por qué serlo. La vida no te prometió ausencia de dolor, te prometió movimiento. Y el movimiento a veces. Duele crecer, duele cambiar, duele soltar. Pero duele mucho más quedarse quieto, aferrarse a lo que ya no es, fingir todo pasó. El dolor no es tu enemigo. Es el recordatorio de que estás vivo, de que sigues sintiendo, de que tu corazón, a pesar de todo, sigue latiendo. Y mientras late, aún hay esperanza. Hay una belleza inmensa en reconstruirse. No porque el proceso sea boal, sino porque es real. Porque está lleno de imperfecciones, de dudas, de pasos torpes y tropiezos. Pero cada hinos es una victoria silenciosa. Cada vez que eliges levantarte, aunque sea lentamente, estás reclamando tu derecho a existir. Estás diciéndole al mundo que no te definió lo que perdiste, sino lo que decidiste hacer con ello. Con el tiempo, entenderás que los derrumbes también traen regalos. A veces, te quitan lo que más amabas para dejar espacio a lo que realmente necesitabas. A veces, destruyen tus planes solo para recordarte que tu propósito era más grande que sus planes. Lo que hoy parece injusto o cruel, mañana se revelará como un acto de liberación. Y aunque al principio duela creerlo, la vida siempre le sabe lo que hace. Puede que no lo entiendas ahora, pero cada paso, cada pérdida, cada silencio, te está llevando hacia un lugar donde podrás mirar atrás y decir, valió la pena seguir cando. No temas a los días en que te sientas vacío. El vacío no siempre es ausencia, a veces es espacio para algo nuevo. Cuando todo se derrumba, lo que queda no es el final, sino el terreno fértil donde nacerá lo que vendrá después. En mí intenta estar ahí, en ese espacio, en blanco, sin forzar respuestas ni apurar el proceso. Las raíces no crecen a la vista, pero están bajando debajo del suelo, preparando el terreno para que algo florezca. Así también sucede con el alma, aunque no lo ves, estás creciendo. Seguir caminando también significa aprender a perdonarte. Perdonarte por lo que no supiste, por lo que no viste venir, por lo que diste de más o por lo que no pudiste evitar. Perdonarte es entender que hiciste lo mejor que podías con lo que sabías en ese momento. Y eso es suficiente.
La culpa solo te ata al pasado, el perdón te libera hacia el futuro. No puedes avanzar si sigues castigándote por lo que ya no puedes cambiar. Abrazarte con tus errores y tus aciertos. Es el primer paso hacia la paz interior. Habrá días en que el dolor parezca volver sin aviso. Días en que un olor, una canción o un recuerdo abran de nuevo la herida. No te asustes. No significa que haya recedido, significa que estás sanando. La herida se vuelve parte de ti, pero ya no te domina. La aceptas, la honras y sigues caminando con ella, no contra ella. Aprendes que el pasado no se borra, se transforma. Y en esa transformación tú también te transformas. A veces, el camino de la reconstrucción te llevará por lugares que no habías imaginado. Nuevas personas, nuevas oportunidades, nuevos sueños. Y te sorprenderás al descubrir que puedes volver a reír, incluso después de haber llorado. Que puedes volver a confiar, incluso después de haber perdido tanto. Que puedes volver a amar, incluso después de haberto. Porque el alma humana está hecha para renacer, no para rendirse. Y mientras sigues avanzando, comienzas a entender que no necesitas que todo esté perfecto para sentirte en paz. La paz no llega cuando todo está en su lugar. Llega cuando aprendes a estar en tu lugar, incluso en medio del desorden. La verdadera serenidad no es la ausencia de caos, sino la capacidad de permanecer presente en medio de él. Es aprender a respirar en la tormenta, sabiendo que no durará para siempre. Cada día que eliges seguir caminando, estás construyendo un nuevo significado para tu fuso. Uno donde el dolor ya no tiene la última palabra, donde las cicatrices cuentan tu forta y no tu derrota. Empiezas a hablarte con ternura, a tratarte con paciencia, a entender que sanar no es una línea recta. Que hay días de retroceso, pero también hay avances invisibles, silenciosos, profundos. Y que todos ellos cuentan. Con el tiempo, notarás que los se transforman en cimientos. Que lo que fue destruido ahora sostiene tu nueva vida. Que la pérdida te enseñó el valor esencial y que el vacío te mostró cuán lleno puedes estar de ti mismo. Ya no buscas lo que se fue, lo que te has encontrado a ti. Y cuando eso sucede, el mundo, de pronto, parece más ancho, más amable, más posible. Porque no se trata solo de sobrevivir al derrumbe, sino de aprender a vivir después de él, de permitirte ser nuevo, diferente, más consciente, de entender que cada paso que diste, incluso los más difíciles, te trajeron hasta aquí, y que todo lo que parecía una caída era una invitación a elevarte. Así, sigues caminando, no porque hayas olvidado el dolor, sino porque aprendiste a caminar porque comprendiste que la vida no te debe nada, pero tú te debes todo. Te debes seguir, te debes intentarlo, te debes creer. Y en ese simple acto de seguir adelante, de mover un pie tras otro, se revela el milagro grande, el de seguir vivo. Aún después de haberte derrumbado, y aún con el alma cansada, seguir creyendo que lo mejor por venir. Y llega un momento en que sin darte cuenta, el dolor deja de ser el centro de tu vida. No desaparece del todo, pero ya no gobierna tus días. Se vuelve una sombra distante, una presencia suave que te recuerda de dónde vienes, pero no hacia dónde vas. Y en ese instante, entiendes que la verdadera fortaleza no fue resistirlo todo, sino haber sabido continuar a pesar de todo. Porque seguir caminando no siempre significa avanzar rápido, sino seguir moviéndote, incluso cuando cada paso pesa como una montaña.
empiezas a notar que algo dentro de ti se ha vuelto más profundo, más sensible, más sabio. Ya no buscas huir del dolor, lo escuchas. Ya no necesitas respuestas inmediatas, te permites esperar. Ya no te desesperas por controlar lo que sucede, confías. La vida, de pronto, deja de ser una carrera y se convierte en una danza, a veces suave, a veces torpe, pero si de tuya. Comprendes que no todo lo que duele está mal y que no todo lo que se derrumba es una pena a veces. La vida te quita lo que creías indispensable para darte lo que realmente te hará libre. Cuando has sido herida y se rehace, aprende a mirar el mundo con una ternura nueva. Ya no se aferra a lo que no puede retener ni se castiga por lo que no pudo evitar. Aprende a fluir, a soltar, a confiar en los ciclos naturales de la existencia. Descubre de cambio no es el enemigo, sino la única constante que da sentido a todo. Lo que se derrumba te enseña a valorar lo que queda en pie, y lo que queda en pie te enseña a construir con más amor y más conciencia. A veces, desde un gran derrumbe, uno siente que ha quedado vacío, pero con el tiempo, ese vacío se transforma en espacio. Espacio para nuevas experiencias, para nuevos afectos, para nuevos sueños. Y poco a poco, sin darte cuenta, comienzas a llenar ese espacio con cosas distintas, con calma, con propósito, con una paz que ya no depende de nadie ni de nada externo. Te das cuenta de que la plenitud no llega cuando recuperas lo perdido, sino cuando descubres que puedes estar completo incluso sin ello. Cada paso que das, aunque parezca insignificante, es una afirmación silenciosa de tu poder interior. Es una forma de decirte, todavía puedo. Y en ese todavía se esconde toda la magia del ser humano. Porque a pesar del cansancio, de la duda, del miedo, hay algo dentro de ti que se niega a rendirse. Ese algo es la chispa que la vida encendió desde el principio y que ninguna tormenta ha logrado apagar. Empiezas a comprender que no todo lo que se rompe debe repararse igual que antes. Algunas cosas deben quedar como están, con sus grietas visibles, como testimonio de lo vivido. Porque las cicatrices no afean, embellecen. Son la evidencia de tu viaje, la huella de tu transformación. Cada marca que llevas en la cuenta una historia de superación y cuando logras aceptarla sin vergüenza, se convierten en medallas invisibles que te regalan tu propia resiliencia. El silencio, ese que al principio tanto dolía, se vuelve un refugio. ¿Ya no temes estar contigo mismo? Empiezas a disfrutar de tu propia compañía, a conocerte de verdad, a escucharte sin juicio. Descubres que no eras débil por haber caído, que no eras tonto por haber confiado, que no eras frágil por haber sentido tanto. Eras simplemente humano y eso ahora lo sabes suficiente. Cuando vuelves a mirar el mundo, lo haces con una mirada distinta. Ves belleza en las cosas pequeñas, en el amanecer, en el sonido del viento, en una conversación sincera. Te das cuenta de que la vida nunca ha de ofrecerte motivos para sonreír, solo que antes estabas demasiado herido para verlos. Y en esa nueva claridad, entiendes que la felicidad no está al final del camino, sino en cada paso que das con conciencia y gratitud. Cada día se convierte en una oportunidad para empezar otra vez, no desde cero, sino desde la experiencia. Has aprendido a no temer los comienzos, porque sabes que cada dicho lleva dentro la promesa de una nueva historia. Y aunque no sepas cómo será, ya no necesitas saberlo. Confías en tu capacidad de adaptar, de aprender, de reconstruir.
Porque si fuiste capaz de sobrevivir a lo que parecía insuperable, también serás capaz de vencer en lo que viene. Hay un momento. En el proceso de reconstrucción, en que descubres que ya no caminas solo por sobrevivir, sino por vivir de verdad. Que ya no sigues adelante por obligación, sino por amor. Amor a la vida, a ti, a la posibilidad de volver a sentir. Y ese amor, suave pero firme, se convierte en el motor que te impulsa. Ya no es el miedo lo que te muere, sino la esperanza. Comprendes que la vida no se trata de evitar las caídas, sino de aprender a levantarte más conciencia cada vez. Que no hay forma de avanzar sin aceptar la impermanencia. Todo cambia, todo se mueve, todo se transforma. Lo que hoy duele, mañana enseña. Lo que hoy se va, mañana da paso a algo nuevo. Y tú, en medio de ese flujo constante, aprendes a fluir también. Las cosas que antes te asustaban ya no tienen el mismo poder sobre ti. Has mirado de frente los miedos y has caminado a través de ellos. Sabes que el dolor no te destruye, que las pérdidas no te borran, que las despedidas no te borran. Al contrario, cada experiencia difícil ha revelado una parte de ti que no conocías. Has descubierto porosidad de resistencia, tu profundidad emocional, tu infinita capacidad de empezar de nuevo. Y llega un día en que te sorprendes sonriendo sin razón, no porque todo sea perfecto, sino porque entiendes que no necesitas serlo. Sonríes porque estás vivo, porque sigues caminando, porque sientes gratitud por haber llegado hasta aquí. Esa sonrisa es tu mayor victoria, de que, aunque el mundo se derrumbó, tú elegiste no derrumbarte con él. La vida te mostrará nuevos caminos, algunos fáciles que otros empinados. Y aunque no sepas a dónde te llevarán, ahora caminas con la serenidad de quien confía en sus pasos. Sabes que si vuelves a caer, también volverás a levantarte. Ya no temes al derrumbe, porque entendiste que incluso la caída más dolorosa puede convertirse en el punto de partida de algo hermoso. No hay prisa. Has aprendido que la calma también es un acto de valentía, que avanzar no siempre significa moverse rápido, sino hacerlo con sentido. Y en esa calma encuentras una paz que ya no depende de nada externo. Una paz que nace de quién eres, de aceptar lo que fue y de confiar en lo que vendrá. Cada respiración se convierte en una afirmación de vida. Cada amanecer es una invitación a empezar de nuevo. Cada paso, un recordatorio de tu capacidad para continuar. Y aunque a veces la nostalgia te visite, ya no te hiere, te acompaña. Has aprendido con el pasado sin perder el presente. Ahora caminas con la conciencia de que cada derrumbe tuvo su razón, que cada pérdida prorrogó para algo que aún no sabías. Y cuando mires hacia atrás, verás que todo, absolutamente todo, formó parte del mismo viaje. En las lágrimas y las sonrisas, los silencios y las palabras, los finales y los comienzos, eran piezas del mismo rompecabezas que hoy te define. Y así sigues, paso a paso. No para olvidar lo que pasó, sino para honrarlo viviendo. No para borrar el dolor, sino para transformarlo en sabiduría. No para volver a ser quien eras, sino para convertirte en quien estabas destinado a ser. Porque incluso después de que todo se derrumba, la vida siempre encuentra una forma de seguir construyendo. Y tú ahora lo sabes, también.